Bir sabah uyandığında sihirli bir ses kulağına fısıldıyor. Bugün kendi ruh hayvanını seçebilirsin. Bir an durup düşünüyorsun. Acaba seni en çok hangi hayvan temsil ederdi? Belki aslan gibisin. Cesur ve kararlı. Ya da baykuş gibi. Sakin, bilge ve meraklı. Belki de Yunus gibi. Neşeli, yardımsever ve özgür. Ruh hayvanın senin içindeki en güçlü yönü gösterir. O yüzden dikkatli seç. Sence seni anlatan hayvan hangisi olurdu? Unutma, hangi hayvan olursa olsun. Senin içindeki güç seni benzersiz yapıyor. Yorumlara yaz bakalım. Hangi hayvan seni temsil ederdi ve neden?